qinersimasut affai persuttagaallutik misigereerpaat. Naak ajornartorsiutaasoq oqaluuserineq ajorparput. Qulaarpaa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut persuttaasimagaangami aapparisani oqaloqqunni ajorpaa, nipangeqqusarpaa, arnarlu persuttagaasimagaangami kanngusukkaangami ingerlateqqinni ajorpaa, allanut oqaluttuarneq ajorpoq. Nipangersimaannaraannilu persuttaasoqarnartarluni. Unnuk mannali persuttaasarnerup paquminarnera unitsissavarput, arnat pingasut persuttagaasimasut ikiortigalugit. Mette Holm, Akitsunnguaq Olsen, Randi Vestergaard Evaldsen, tamassi tamassa. Illit siullermik Randi Vestergaard Evaldsen. Unnuk manna sassarniarlutit aalajangersimavutit. Soormita? Pingaartikkakku saqqummissallunga aamma persuttagaasarsimasutut aammalu ingerlariaqqittoqarsinnaasut takutikkusullugu, kanngunanngitsoq aammalu inuiaqatitsinnut takutikkusullugu qanorluunniit anniaateqarsimagaluaraanni ingerlaqqittoqarsinnaasoq. Akitsunnguaq Olsen, illimmi? Neriuuteqartuaannartoqarnissaanut siammartererusukkama sunaluunniit qaangerneqarsinnaavoq, uanga sapinngikkukku aamma allat qaangersinnaavaat. Qanga persortarneqaqqaarpit illit? Uanga aallartippoq 18 missaani ukioqarlunga. Ukiut 27 imaluunniit ukiut qassit matuma siorna? Amerlapput. Amerlapput. 20 sinnerlugit. Taava qanga qimappiuk? Ukiut marluk affarlu missaani qaangiuppoq. Ja. Mette Holm, illit qanga persuttarneqarpit? Uanga 1980 ingerlanerani. Ja. Ukiorpassuit qaangiussimapput taamani pisoqarmat. Ulloq manna tikillugu qanoq kinguneqarpa? Tassa kinguneqarnikuuvoq assigiinngitsunik imaattoq, soorlu mattussimasarnikuuvunga, annilaangaarujussuartarnikuuvunga, taavalu aamma angutinik tatiginnikkunnaarnik atuarisimanikuuara, kisianni maannakkut tassami qaangipajaarnikuuara, qaangerniornikuuara. Randi Vestergaard Evaldsen, timikkut persuttarneqarnerit qanoq aallartippat? Tassa aallartipput aappariinnerup iluani ingerlalaareersoq, kisiat siullermik soorunalimi attorneqanngilanga, kisiat psykiskimik ingerlannikuupput. Immaqa aappariinnerup ingerlanerani immaqa qaammatit pingasut sisamat missaat qaangiummata siullermik attorneqarpunga. Taavalu ukiut tallimat ingerlanerata iluani ingerlaavartumik persuttagaasarsimallunga. Akitsunnguaq, illit imaattoq Randi misigisaa ilisarisinnaavigit? Ilaana, ilisarisorujussuuara. Aallaqqaammut eqqarsartaatsikkut tarnikkut persuttagaaneq misigeqqaarpara. Taava taassuma kingorna ukiut arlallit qaangiummata timikkut persuttagaaneq aallartippoq. Siullermik annikitsumik taava sakkortusiartorluni. Aamma taanna nalinginnaasorujussuuvoq, taamatut misigisaqartarnermi ajoraluartumik tamatigoortorujussuuvoq. Randi, persuttarneqarsimanerit qanoq kinguneqarpat? Assigiinngitsunik kinguneqarnikuupput, tassami anniartitaanerma iluani, ukiut taakku ingerlaneranni naggataatigut anniartitaallunga maluginngitsoortalerpara, allaanngilaq tassami annernarunnaartoq. Nalunngikkaluarlugu eqqortuunngitsoq, uummatinnut nalunagu eqqortuunngitsoq, kisianni Akitsunnguup immaqa oqaatigereeraatut aamma tassami allaaserisaa atuarakku upperalugu aaqqittoqarsinnaasoq kisiannilu asallugu, kisiat allatut soriarnissaq nalunarluni. Assigiinngitsutigut timikkut sunniuteqarnikuuvoq, ikiligaanikuuvunga timikkut aammalu tarnikkut, sulilu aamma ilaanni tassami oqimaatsumik misigisarpunga kisiat ingerlariaqqinnikuullunga. Ja. Akitsunnguaq, illit misigisatit ukiut ingerlaneranni sakkortusiartorsimapput. Persuttaasarneq sunaanersoq paasiniassagutsigu. Qanoq misigisat ajornerpaarpaat illit sunaava? Uanga misigisara ajornerpaaq tassaavoq qimippaanga. Taava ilisimajunnaarpunga. Taava uniarlunga majuartarfikkut ammakaappaanga. Taavalu nalasunga isimmissarpaanga, tukkarpaanga. Taavalu nujaartorlunga nutsakka katagartillugit. Taava taassuma kingorna tammatallariarlunga silattoqqippunga, kiinakkut qitserartoraanga nilliaffigalunga taavalu tilluarlunga timikkut. Tassanimi qanoq misigisimavit? Soorunami ajortorujussuuvoq, inuuninni soorunami navianartorsiorlunga misigisimavunga. Aammalu misigisimallunga taamatut sakkortutigisumik pineqarnera tupaatigisorujussuullugu malugisinnaavara timera soriarfeeruttoq. Marluugami periuserisinnaasarput timitsinni sananeqaatitsinni qimaanngikkutta taava soriarfisinnaajunnaarluta. Randi, illimmi misigisat ajornarpaarpa suna eqqaamaaviuk? Tassa amerlasoorujussuupput kisianni immaqa ajornarpaat misigisara najungasukkut brud qanoq taasarnerpaat. Napinagu kisiat tassami innarlerlugu. Taavalu tassaniugunarpoq aamma assigiinngitsunik bøjlinik anaatartillunga, assigiinngitsunillu aamma tilluarneqarlunga, akitsuut oqaluttuarisaat assingusorujussuupput. Immaqa nalinginnaasorujussuugunarpoq taanna tassami kamannerup iluani periusaasartoq. Allanimmi paasineqartarpisi? Soorlu illit akitsinnguaq. Paasineqarpit tamakkua pisalermata? Tassami persuttaasartup angorusutaa annerpaajusarpoq, angerlarsimaffiup iluani, nipangersimasinnaanera angerlarsimaffiup iluaniinnaq ilisimaneqassasoq. Taamaasilluni aamma persuttagaasoq soorunami kanngusunnermik aammalu imminut tatigiunnaarnermik, inoqatinullu tatiginnikkunnaarnermik, namminerlu imminut naleqanngitsutut misigineq sukkasoorujussuarmik takkuttarpoq. Taamaammallu iliuuseqarnissaq ajornakusoortorujussuusarluni imaaliinnarluni soorlu aperitinnikuuvunga soormi qimaannannginnakku. Uani pingaartorujussuugama paasissallugu, imaaliinnarluni ikattoqanngimmat, imaaliinnarluni aamma pimoorussilluni asanninnermik pigisaqaraanni iluarseerusuttoqartarpoq, kisianni pingaarnerpaatut uanga misigisara tassa imminut naleeruttutut misigineq taavalu imminut tatigiunnaarneq, inoqatinullu tatiginnikkunnaarneq. Taamaasilluni silarsuarara ikinngutinnut piffissaaruppunga, kajumissuseeruppunga inoqatinni peqateqassallunga, taamaasilluta mattulluta nammineq silarsuaratsinniilerpugut piffissamisoorujussuaq. Ja. Massakkut pulaartut aamma allat iseqqammerput, ukua Lars Husted, illit psykologiuvutit, tassa taanna pissusaanik ilisimasalik. Karen Maria Nathansen, aamma illit psykologiuvutit, Taavikku Johansen, illit politiiuvutit, ukiorpassuarni misilittagalik. Vikku, illit apereqqaalaassavakkit, ukiorpassuarni misilittagaqarputit. Ukua arnat pingasut misigisaat illit ilisarisinnaavigit? Aap, ilisarisinnaavakka. Taamatut pingaartumik oqaluttuaat aallarnisariartornerani sakkukitsuminngaanniit sakkortusiartornerit. Taakkua ilisarnartorujussuupput uagut takusartakkatsinni, suliarisartakkatsinni. Oqaatigilaassavara aamma annersaanermut tunngasunik kisitsisaatitsinnut aamma takutimmagu angerlarsimaffiup iluani annersaanerit amerlanerpaajummat Kalaallit Nunaanni. Ilisarisorujussuuara aamma akitsinnguup oqaasia, nammineq silarsuaqqaminik iserlutik sunneruminaassisartut. Tamakkua annersaanerup sakkortusutai sakkukitsuminngaanniit aallarteriarlutik sakkortusiartortarnerat ilisarnarpoq, ilaatigut aamma takusaratsigu soorlu toqutsinerit aamma angerlarsimaffiup iluani pisartuusut. Qanoq akulikitsigippa taamatut naammattuusarnisi aappariinni persuttaanerit? Amerlapput. Kisitsisaasiut amerlasoorujussuupput taama oqarluaannarluta ukua annersaanermut tunngasut. Ataatsimut oqaatigalugu ulluinnarsiutigaasiuk imaluunniit qanoq? Taamatut oqartoqarsinnaavoq, sapaatip akunnerani arlaleriarluta takusarpagut. Ja. Lars Husted, taanna pissusaanik ilisimasaqarputit. Ilaatigut allaninngaanniit tusartarparput arnat persuttartissimagaangamik, ilaatigut timimikkut malugisaraat taavalu atisalersorlutik assersortaraat takuneqarsinnaajunnaarlutik. Taava isikkoq atisallu atisalersortariaasii aallaqqaammut tuparuartulertaraa soorlu angutit. Uku atisatit ajorput, nutsatit ajorput. Soorlu tarnikkut persuttaani aallartilluni. Taanna nassuialaarsinnaaviuk taanna qanoq ineriartuartarnersoq? Assut immaqa assigiinngitsunik pisoqarpoq ila, aallaqqaammut imanna atisani, atisalersorani ila assersorniarluni imminut toqqortorniarluni ila. Taanna aamma nalunartortaqarami. Inuit ilaanni takusarpaat inuuneqarsinnaasarput soorlu kiinappaqarluni, immaqaluunniit toqqortuilluni, ila silammut kusanarsinnaalluni, kikkut tamarmik kusanartumik kammalaatigisinnaallugit, assigiinngitsunillu kusanarluni silammut, kisianni ilummut immaqa angerlarsimaffiup iluani artornartoqarluni, immaqaluunniit nuanniitsunik pisoqartarluni. Taamaammat una kiinappalersorneq silammut nukinnik aamma atuinartuuvoq, ila aqagu sunut atisat atissavakka qanoq iliussuunga inuit takunnginnerussammagu, ila silammut ajunngitsumik isigineqarnissaq suli tigummiumallugu, ila. Unami soorlu isikkumik uparuartuisalerneq, uku atisat sooruna atorititut kusananngilaq, sooruna nutsatit taamaattut. Eqqarsarpunga ilaannikkut angerlarsimaffimmi taamanni sakkortuumik iliortoq. Ila sunaana anguniartaraa immaqa aamma eqqarsarnarsinnaavoq aamma, tassami kontrol aqutserusussuseq ila, aqutserusulluni. Taava aamma aqutserusunnermut ilaagami uparuartuineq, kimmaaneq, sakkortuunik oqaaseqarneq. Inuk taanna millisarniarlugu. Inuk taannalu milligukku aamma aqussinnaavara ila. Imminut tatigissusaa apparsinnaagaanni. Taamaammat aqutserusunnermik ilaasarpoq aamma taanna. Taava, ja. Ilissi arlaatigut Larsi oqaasii ilisarisinnaavasigit arlaat? Uanga ilisarisorujussuuara. Taanna ima aappaasu aqutserusussusaa ilisarnartupilussuuvoq. Taavalu taanna misigisarnikuusara soorlu imminut annikigilerneq soorlu maleruutiinnartutullu soorlu inuullunga soorlu oqarpat taamaaliussuunga uungarutta ilaassaanga soorlu tamakkua imaattoq ilisarnarput. Taavalu tassa immaqa tassani isimassaaq ila ukiut arlallit qaangiutereersut taanna imminut tatigineq annikitsuarakasinngorsimasoq kingusinnerussuaq aatsaat imminut malugilernikuuvunga. Karen Maria, taamatut ila una tarnikkut persuttaaneruvoq. Taava timikkut persuttaanermut ingerlariaqqittarnera arlaatigut illit ilisarisinnaaviuk? Soorunami uku oqaluttuai tusarnaarpagut aamma paasinartorujussuupput ilisarnarlutillu taanna persuttaasarneq timikkuinnaannginnami aamma soorlu tarnikkut anniartitsineq malitseqartittarlugu immaqa aamma pinngitsaaliinermik arlaatigut iliuuseqarneq. Taamaammat sakkortupput takusarpagut tusartarpagut. Taamaappoq. Taava una soorlumi atagu angutip piumasani malinngikkuniuk eqquutsinneqanngippat persuttaanermik kinguneqarsinnaasuni taamatut. Tassa ila kissaataa annertunerulluni, takorluugaa immaqa annertunerullutik immaqa pissuseq tunngavissaqanngitsut eqqarsaataa aqutsillutik. Una uangaana arnaatigaa, uangaana una pigaa. Ila pigisutut uffa ataqqisussaallugu illersorlugu paaralugu asallugu pisussaallugu. Ja. Mette Holm, illit ulloq taanna aappat qimakkakku qanoq misigisimavit? Misigisimavunga ima aniguisutut. Tamanikkut krisecenterimi ernera qimaannikuugatta suna tamaat qimaannarlugu. Taava kisianni tassanngaanniit misigisimavunga qanoq ilioriaasissaaleqillunga. Qanoq inuunera ingerlariaqqissanersoq ila takorloorsinnaannginnakku taamanikkut taamatut ullormiit ullormut suna tamaat qimallugu aninermut kingornatigut. Soorlu oqaatigalugu inuuneq nutaaq iserfiginiarsaralugu uani inuunerminngaanniit allamut inuunermut pilluni. Suu, taavalu imaattoq soorlu annikilliorulorpunga qamuuna ilikkut. Ingerlaqqinniarninnummi suna ilungersuutigisimaviuk? Tassani aappaq qimareerakku. Una, tassa immaqa tarnikkut taanna naalliuuteqarneq imaluunniit erloqineq taanna aqqusaarnikuuara. Imaattoq aamma sivisoorujussuarmik qaangerniarnikuuara. Ullumikkummi angutinut ataniarnerit tatiginninnerit qanoq inissisimava? Ullumikkut tatigisaaqqarnerulernikuugaanga, qangaminngaanniit naleqqiullugu. Taavalu aamma imminut aamma tatiginerulernikuullugu. Siorna taamani pisoqarmat tatigisaqarunnaraluarsimavutit angutini. Suu. Ja. Ullormik manna tikillugu qanoq ippit, qanoq inuuneqarpit? Tassa aqqutissat assigiinngitsut aqqusaartornikuuakka soorlu siullermik imminut malugiinnarlunga, qamani ajortoqartoq malugisinnaallunga. Taava imminut soorlu piumaffialunga, naalakkerlunga imaattoq. Taamatut inuuinnarsinnaannginnama ima qanoq iliuuseqartariaqarpunga, taava soorlu krisecenteri tamakku oqaloqatigisarlugit taavalu aamma psykologit. Taava assigiinngitsorpassuarnik soorlu ujartuisarnikuuvunga soorlu healertinnerit soorlu tamakku aamma soorlu pitsanngornissara anguniarsaralugu. Aqquterujussuusimavoq. Suu. Ja. Ja. Psykolog taava ilissinnut apeqqutigissavara. Miitip aqqusaagaa ilisarisinnaavisigit? Tassami uaniilaarami aamma kinaassuseeruttoorneq, tatiginninneq pigiunnaarlugu naleeruttoorneq tamaasa malitsigigamigit kinaassuseq avatangiisit attaviit ilaquttat ungasillillugit allallu inoqamik tatiginninneq pigiunnaarlugu annertuumik taanna. Lars Illing. Aap, aap. Tassami eqqarsarpunga takusarpara aamma una sivisuumik ersilluni inuugaanni, sivisuumik piareersimalluni inuugaanni, arriitsumik toqqissinnaveerneq, piulertarpoq angsti eqqissinnissaq nalulerlugu, soorlu toqqissinnaveerluni piareersimalluni susoqarnissaanut. Sivisuumik ersisimagaanni nalunnginnatsigu ila ullut arlaat susoqartussaavoq. Ullut arlaat piareersimasussaavunga. Taamaalisoqarpallu qanoq iliussuunga, ila una piareersimaneq toqqissinneq angsti takunartarpoq. Taannalu qaangerniarnissaa ilaannikkut sivisusarluni ila ukiorpassuit qaangiussinnaapput kisianni suli kukkusoornissaq ersinarluni ila arlaannik susoqariataarnissaq ersinarluni. Sivisulaartarpoq ilaannikkut toqqissiartuaaqqinnissaq. Randi Vestergaard Evaldsen, illit taanna ilisarisinnaaviuk? Ilisarnartorujussuuvoq. Aappariisimasara uanga aamma tassani qimakkakku, eqqaamavara, afmagt taamani misiginartorujussuusoq aammalu sillimarujoorneq misigisarnikuullugu. Kisianni eqqortinnartorujussuupput oqaatigineqartut uani, aammalu una imminut nassaariniaqqinneq sivisoorujussuusimavoq aammalu imaannaanngitsuusimalluni, uannut assigiinngitsunik sunniuteqarsimavoq, ingerlaavarnini tassani, siullermik aamma soorlu sapaatip akunnera suleriarlunga weekendit tamaat imersinnaasarpunga, uninnanga, ilaquttanik sunniuteqartorujussuunikuuvoq, immaqa kontrollerertinneqarunnaarnera imaluunniit nakkutigineqarunnaarnera, qaratsanimut misinniarsarigakku, nammineq imminut nakkutigisussanngoqqillunga aammalu aquttussanngoqqillunga, tassanngaanniit sivisungaatsiartumik suliarisimavunga. Ja. Ja. Paasivarput persuttaasarnerup kingunera sakkortoorujussuusinnaasut taavalu persuttaasarneq sakkortoorujussuanngorsinnaavoq. Immaqa aamma ilissi isiginnaartut eqqarsarsinnaavusi soormi persuttartikkami ingerlaannaq qimassimanngilaa. Ja. Ja. Maannakkut Tinannguaq Lyberth Qimannguimiit iserpoq. Taanna Nuumminngaanneerpoq Qimannguiminngaanneerluni. Taava aamma Halldór Jeremiassenip Skype-ikkut attaveqarfigiumaarparput. Taanna Qimannguit Peqatigiiffiata Kattuffianni siulittaasuuvoq. Uterfigissavatsigit kattornannguaq Tinannguaq. Mette Holm, illit qanga aalajangerpit qimanniarlugu? Susoqarmat aalajangerpit qimanniarlugu? Siullerpaamik aamma persuttarteqqaarama tassani eqqarsaatikka aallartereersimapput piffissaq arlaannik imaattoq qimakkullugu, ila inoqatigiinnera killilerumaarlugu. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen, illit qimannissannut piffissaq sivisulaartoq atoqqaarsimavat. Sooruna persuttarmatit ingerlaannaq qimassimanngikkit? Tassa tassani piffimmi Danmarkimi atuarpunga, taassumalu kingorna aamma sulillunga. Taava Danmarkimiinnerma nalaani pilatseqattaarnikuullunga, Danmarkimiittariaqarama nalunnginnakku maani suliarineqarsinnaananga. Taava tassa Danmarkimiittariaqarlunga aaqqinnissama tungaanut. Taava kingullermik januaarimi 12-imi suliaritikkama, taava aprilimi misissortikkama nakorsap oqarfigivaanga tassa iluarsisimasoq. Taava tassani iterama ingerlaannaq narkosereerlunga eqqaamavara aamma oqarfigalugu tassa tulliani ajortoqarpat angerlassaanga. Taava aasap taassuma ingerlanerani ilaquttakka, angajoqqaakka qatanngutigalu Danmarkimiinnikuusut. Aallariartulersut assut ajorama. Taava oqarfigivara taamani ingerlareersut. Angajoqqaakka oqaloqatigisimallugit, nassuerutigisimallugit qanoq pisoqarsimanersoq aammalu nassuiaallugu angerlarniarlugu ikiortussaagaangalu. Kisianni oqarfiginikuunngilakka angajoqqaakka tassani. Aatsaat kingusinnerusukkut oqarfigivakka kisianni nalunnginnakku parnaassallugu oqaluttuarisimallugu isertuussara. Imatut aappaa peqima anniarnissaa ajornartorsiutigisimavat aallaqqaammut. Siullermik ajornartorsiutigingaatsiarpara nalunnginnakku siornatigut taamannak immaqa oqarfigigaanni tassa taava inuttaa mumittarpoq kamarujussuarluni, taavalu uannut aamma tuttussanngorluni. Taava imminut immaqa illersorniarlungalu, qimaarusukkaluarlungalu sumukarfissaqarnangalu iluamik misigisimallunga kammalaatinik oqaluttuaruma, ilaquttanik oqaluttuaruma tassami kia upperissavaanga imaluunniit qanoq tigussavaat, taanna assorujussuaq nangiarinikuugakku, aatsaat sivisuumik ingerlareerlunga qimappara. Akitsunnguaq illit ajornarpaamik misigisimava inuuninni navianartorsiortitsisimallutit. Taavalu aamma oqaloqatiginnitsinni oqaluttuarivat, savilinassaarsimallutit. Taava eqqarsarlutit immaqa pilersaaruteqarsimasut toqunniarlutit. Ja. Sooruna tassani ingerlaanneqimanngikkit? Neriutaaruteqqagama. Tassa taanna pingaartorujussuugami ila, eqqarsartaatsikkut periuserisat illillu nammineq kinaassutsit pappialatut sequtserneqartarpoq. Tamaavimmi tamarmi sissorlugu sumut tamaanullu iginneqarluni. Taava illit nammineq kinaassutsit nassaareqqissagukku allatut ajornaqaaq illit nammineq qamaniittut sunaanerput nukik nassaarinngikkukku, qaqugorsuarmi immaqa piffissaq sivisoorujussuarmik tassaniissinnaavutit. Tassa neriuuteqarnissaq pingaarnerpaarpaajuvoq tunniutiinnannginnissaq aammalu oqaatigineqartut aamma psykologit oqaatigisaat ilisarnartorujussuupput silarsuaqqamik tassunga pulaterneq taavalu ullut tamaviisa uparuartorneqarneq qanorluunniit nukittutigigaluaraanni, piffissap ingerlanerani assigiinnarpaat imermik immersuiguit taava naggataatigut ulikkaartuussaaq. Tassa taanna ullut tamaviisa illit nammineq kinaassutsit sequtserusaarneqarnera sunniuteqartorujussuuvoq eqqarsartaatsimut taavalu tarnikkut. Taava qanoq ilisoqarmat qimappiuk? Tassa toqungajalluinnarami tassani allatut ajornartumik iliuuseqartariaqarsimavunga. Inuuninni akeqalermat. Akeqalermat, ja. Illimmi Mette? Taanna tassami qanoq misigisimanerlunga tassani ajornerpaamik. Apeqqutigivugut taanna soorlu, ajornerpaamik qanoq soorlu ila sooq ingerlaannaq qimanngiliuk? Tassa assigisorujussuupput Akitsunnguakkut imaattut. Eqqaasai imaattut soorlu qanoruna, uannut tigumminninnera sakkortuugami taamani ila soorlu naalagarsiortarlunga soorlu taamatut. Taava una eqqaamavara aamma soorlu qimagaarusunnginnami ila aallaqqaammut qimanneqaruni, soorlu siorasaarilluni imaattoq, aappartaaruu soorlu toqussinnaavakka massi soorlu. Taamatut siorasaarinerit ila, aamma taama sakkortutitsigisumik pisoqartarnerani ila. Imatut qimariataarneq ajornartupilussuugami, tarnikkut qanoruna annilaanganeq immaqa taanna annilaanganermut aallaaveqarluni. Ja. Taava massakkut Skypemi attaveqarfigissavarput Halldóra Jeremiassen, taanna Nunatsinni Qimarnguit Peqatigiiffianni Kattuffianni siulittaasuuvoq. Hej, Halldóra. Haluu. Hej. Arnat aappariisa tipersuttaasartut sooruna qimannissaat ajornakusoortittaraat. Illit taanna qanoq nassuiaatissaqartissinnaaviuk? Qanormaa. Soorunalumi persuttagaasoq tarnikkut tinikkullu assigiinngitsunik iliuuseqalertarpoq. Annanniarnerminullu imaluunniit assigiinngitsutigut naleqqussartarpoq persuttaaneq pinngitsoortinniarlugu. Ja. Taava Tinannguaq Lyberth illit aperissavakkit. Amerlasuut annilaangatigisarpaat aappartik persuttaasartut qimakkunikkut arlaannik susoqarnissaa sioralutik. Tamanna ilissi qanoq naammattoortarpisiuk? Tassa ilisarnartorujussuuvoq oqaatigereerneratigut taakku taaneqartut. Amerlasuutigut nammineq arnat neriorsorneqartarput assigiinngitsorpassuarnik taava aamma neriuttaramik. Taamaalillutik aamma uteqqissinnaasarlutik. Oqarneratut soorlu kinaassusaat nammineq avatangiisiminninngaanniit pinngorfimminninngaanniit angajoqqaaminnik. Imaarlugu nungullugu kimeeruttaramikku. Taanna takukulavisiuk ilissi qimannguiminngaanniit? Suu. Ja. Qanoq takutigisarpisiuk taava? Tassa amerlanerpaat qimannguimmukartut taanna nalaattarpaat. Tassani inissisimasut naapittarpagut. Taava amerlanerpaartaa aapparisaminut uteqqittarput. Ilaqarpoq uteqqineq ajortut. Taavalu taakku ikorfartorniartarpagut taanna voldsspirali eqqarsaatigigaanni imilaraal. Ja. Qeqqaniilereertorujussuit naammattoortaratsigit. Avatangiisaat tamarmik piiareeraat. Mattuteqqasut. Tassanngaanniit anillanniarsarineq imaannaanngitsorujussuusarami. Taava tarnip pissusaanik ilisimasaariarutta. Sunaana peqqutigalugu aapparisartik persuttaasartut najuunnartaraat ukua arnat? Uteqqilaaruk apeqqutit. Imaattoq sooruna arnat persuttartittartut aappatik najuunnartaraat? Uaniigunarami soorunami aamma perorfitsinni ila asaneqarlutalu aamma oqaaqqissaarneq aamma immaqa ilaatigut perorsaaneqarnermi ila kukkusimik imaattoraangatta aamma angajoqqaatta perorsartarpaatigut imaassinnaavoq naalanngissimagutta ininnukarniarit aatsaat aaqqikkuit uteruarput ila assigiinngitsut oqaluttuunneqartarsimasuugut nassuiaanneqartarlutalu. Taava immaqa soorunami immikkoortitersinnaassagaluarpugut pisartut. Kisianni soorunami uaniikkama ila oqarnittut Tinannguaq oqarneratut neriuttaramik angutit oqarsinnaassapput soorlu asavakkit. Kisianni aamma pissutsit imaattarput illuatungiliineq, naleerutsinneq, uparuartinneq, nakkarsartinneq. Taava taassuma arnat soorunami paatsiveerutissagami asanerariarlunga illuatungilerlugu. Soorunami neriunneq eqqaavarsi aamma. Neriunneq tassaniittuarami ila allanngorumaarpoq. Aaqqikkumaarpoq. Akitsunnguaq Olsen, illit ukiut 27 najornikuuat. Karen Maria nassuiaataa ilisarisinnaaviuk soorlu neriuuteqarneq aaqqissaaq arlaatigulluunniit? Neriuuteqartarsimavit? Soorunami oqarnittut pimoorussillunga, aapparalu ilaqutariinnguanik pilersitsinikuuvugut aammalu piffissaq sivisoorujussuaq inersimasuunera tamaat najorsimavara ilisarisimallugulu. Taamaammat aamma inuuninni imartoorujussuunikuuvoq. Qitornaqarpugut aamma piffissaq annertooq annermik siullermik ingerlalluartarpugut taava tusiapittarluta taava kisianni taamatut eqqarsartaatsikkut tarnikkullu persuttagaanerminngaanniit timikkut persuttarneqarneq aallartimmat sakkortoorujussuarmik nikeriartoqarnera, oqaatigineqareersutut aamma uannut, qanoq taasarpaat. Naliliinissannut nalornilersimavunga suna ilumoorpoq suna ilumuunngilaq. Eqqortuuga ilumut atsalersorpunga immaqa takoqqusaarpallaarpunga, immaqami nuannaarpallaarpunga, imminut apeqqusersulerpunga nammineq periusikka aammalu kinaassusera taamaasillugu annaajartulerlugu. Viggo Johansen, politeeq. Ilissi angerlarsimaffinni eqqissiviilliortoqarsimatillugu ornigullusi oqaloqatigiartortarpasi immaqa ulloq ataaseq qaangiukkaangalluunniit. Arnat aapparminit qimaarusuttunik naammattuisarsimavisi? Suu, peqarpoq. Kisianni una eqqaalaassavara uani oqariartuutaa ersarikkamik ukua pingasut uagut aamma takusartakkagut uani killeqarpoq taamatut pineqarneq. Taava arnat taakkua killertik ornittarpaat piffissanngoraangallu taanna naaggaartarlutik, tassa massakkut killeqarpoq, massakkut qimassavara. Arnat oqariartuutaasa ilaat uani saqqummiutilaassavara uaniittoq, taanna killeq aporaangamikku imaluunniit tikikkaangamikku. Taava annilaanganeqartarpoq soorunami. Kingunissaat oqaruma qimappakkit, kingunissaat eqqarsaatigineqartarput. Taamaattumik aamma saaffissamik peqarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuartut taavaat. Pissutigalugu qimakkaluarunikku uteqqittariaqalissagunik soorlu inissaqanngikkuni, nerisassaqanngikkuni, allallu pisariaqartitaat pisinnaanngikkunikkit. Taava kingunerisassaat annilaangatigineqartarmata. Taamaattumik pingaartorujussuusoq oqaatiginiarneqartarpoq uagutsinnut saaffissaqarnissaq. Nalunnginnissaa massakkut aalajangerpunga, taava aamma iluatsissasoq. Taava qanoq iliortarpat qimanniarlutit aalajangeraangamikku? Qanoq iliortarpat? Soorunami ukutut qimattarput kisianni periarfissat arlaqarsinnaasarput, inunnut isumaginnittoqarfinnut saaffiginninnissaq, kisianni aamma assigiinngitsunik saaffiginninnissaq, uppernarsineqarsinnaappat, tunngavilersorluarneqarsinnaappat, taamatut inuusoqarsimasoq, annersartittoqartarsimasoq, taava aamma tunniussinnaagatsigu soorlu uagutsinni polititilholdimik tunngasoq. Tassa imaappoq inuk saaffiginneqqusaajunnaassasoq. Kisianni taanna aamma piumasaqaateqarpoq sakkortuunik uani pisinnaatitaaffinnik piiaanerugami. Taamaattumik tunngavilersuutissat aaqqissimasariaqarput taamatut tunisissagutta. Taava ukua arnat aappatik qimallugit aalajangeraangamikkit. Taava aalajangersimanertik attalluartarpaat imaluunniit qanoq amerlatigippat ilissi naammattoortakkasi qimavittut? Ilaa, una eqqaalaassavara una pingaaruteqarnera saaffissaqarnissaq. Ilaatigut taamatut aalajangersimasut oqaatiginiartarmassuk uagutsinnut. Ilaannikkut ima sivikitsigisarput sekundialunnguit uaniittarput eqqarsaat. Taava taakkua sekundialunnguit iluanni saaffissaqarnissaq pingaaruteqarpoq. Peqanngippat imaluunniit tatigiunnaaruni ingerlaannaq uteqqissooq inuunerat una silarsuaqqaminut. Taamaasilluni sunneruminaatsorujussuulluni. Ilai immaqa ulloq ataaseq taanna pigisinnaasarpaat. Iliuuseqarnatillu. Kisianni aamma takusarpagut arnat uteqqittartut. Pissutigalugu pisariaqartitatik pisinnaannginnamik allamik ikiorserneqarsinnaanngillat. Ja. Taava massakkut qimannguit uterfigeqqissavagut. Halldóra Jeremiassen Skype-ikkut attaveqarfigeqqissavarput. Halldóra, qanoq arnanut ajornannginnerulersinnaava aappatik persuttaasartut qimanniarunikkit? Qanoq oqaatigissuara. Aappatik ajornannginnerusumik qimanniaraangamikkit, soorunalimi arnaq nammineq nakuusariaqarpoq. Soorlu imminut tatiginerulluni. Taavalu kanngusunneq ajattorlugu allat inuit tusaajunnaarlugit. Soorlu assigiinngitsorpassuarnik angut qimanniarnerminut taakku tassami aqqutigisarpai. Apeqqutaammat imaluunniit. Ja, suu taava krisecenterinut saaffiginnissaat ajornannginnerusariaqarpa imaluunniit ajornanngitsuararsuua? Soorunalimi arnaq persuttagaasoq kanngusuttunngortarpoq. Soorlu persuttagaasimanermini. kissaatigisarnagulu inuit allat akulerunnissaat imaluunniit inuit allat eqqarsalersittaarlugit uumamaasiit uterfigissavaa. Taamaaliornermini imminut mattukkaluttuinnartarpoq aamma. Ja, taava ajornannginnerulersinniarutsigu taakkua eqqarsaatit qanoq peertittariaqassavagut? Saaffiginnilluni tatiginerpaasaminut oqaluttuartartuuguni soorlu saperuni namminiivilluni kommunimut saaffiginneqqaarsinnaavoq qanoq iliorniartungaana imaluunniit aamma qimannguimmut telefonikkulluunniit attaveqarluni saaffiginnissinnaavoq imanna imanna ajornartorsiorpunga una qimakkusukkaluarlugu aapparisanik. Imaluunniit aamma nammineerluni qimannguimmut aterluni saaffiginnilluni oqaloqatiginnilluni qanoq alloriaqqissinnaanerluni. Ja. Halldóra Jeremiassen Ilulissaninngaanniit qutsavigaarput. Taava illit Tiinannguaq Lyberth. Qanoq arnat ajornanngitsumik aappatut qimassinnaasariaqarpaat? Eqqarsarpunga isumannaatsumik pilersaarusiornissaq arnat peqatigalugu pingaarutilerujussuusoq. Ukua avatangiisaannik atorluarsinnaasaat kikkut peqatigalugu ujartorneqarsinnaasut taakku siullerpaat qinerneqarsinnaapput. Pingaaruteqarami arlaatigut kalluarneqalissagaluaruni taanna imminut tatiginera imminut nassaariniarnerani ingerlannerani tusialissagaluarpat aamma saaffissaqartuaannarnissaq. Taamaammat uanga pingaartipparput qimannguermeereersimagaluarpalluunniit suli nangitsillugu dagtilbudimik taasarpagut pinaveersaartitsinermut neqeroorfigisinnaajuaannarnissaa. Akitinnguaq illit nappaavutit. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uani aamma eqqaamassallugu imaat, sineriarput tamaat eqqarsaatigissagutsigu tamavimmi aamma tarnip pissusaanik oqaloqateqarnissamut periarfissaqanngillat. Uanga uteriinninni iluatsippara tarnip pissusaanik oqaloqateqartalerneq. Kisianni immaqa pingaarnerpaajuvoq ikiorneqarnissamik qinusinnaaneq qimmunnissaa. Aammalu oqaatigineqareersutut immaqa tamavimmi eqqaavaa kanngusunnginnissaq. Taavalu pilersaarusiorluarnissaq, uanga ukiup ataatsip missaani pilersaarusiorpara qimaanissara assersuutigiinnarlugu. Piffissaq sivisoorujussuaq atorneqarsinnaasarpoq. Kisianni pingaarnerpaajuvoq illit nammineq persuttarneqartutut ikiorneqarnissamik qinusinnaasariaqarputit, allatuleriarneqaat alloriaqqissaguit pilersaarusiortariaqarputit, saaffiginnittariaqarputit ilinniarsimasunut, periarfissaqanngikkut ilinniarsimasunut oqaatigineqareersutut tatigisannik oqaloqatiginnittalerit, taavalu kaammattuutigisinnaavara tusarnaarluarnissaq pingaartinnerpaajusarpaa saaffiginnittup ikinngutaasumut imaluunniit ilaqutaasumut suleqataasumulluunniit imaluunniit sulisitsisunut. Aperineqarnissaq soormi qimaannaanngikkukku taanna pingaarnerpaajunngilara, pingaarnerpaajuvoq tusarnaarneqarnissaq pissutigalugu imminut mikisuararsuartut naleqanngitsutut misigereersoq apeqqusersorniarukku matusoortiinnassavat. Taanna pingaarnerpaajuvoq illit nammineq ikiorneqarnissamik qinusinnaasariaqarputit periarfissat tamaasa atorlugit. Tarnip pissusaanik ilisimasalli Lars Husted. Aana apeqqutinik sooq nalunartarpa qimassinissaq. Immaqa eqqarsaatigalugu piffissaq ingerlasarput sivisooq, ila aallaqqaammut aallartittarput immaqa taamaattoqanngilaq, ila killikkat qaangertinneq ajorput, aallaqqaammut sakkortuumik oqaluttoqarneq ajorput. Kisianni immaqa aallartissinnaavoq immaqa SMS, immaqa oqaatsit, immaqa assigiinngitsut, ila taamaammat inuit aallaqqaammut killitik paarigaluarlugit naameersinnaagaluarlutik, kisianni arriitsumik killeerukkiartuaarneq, ila taanna naggataatigut aamma sakkortuumik iliortinneq ulluinnanngungajattaarami, soorlu killeerukkiartuaarluni. Taamaammat nalinginnaasut misiginalerluni. Aali sakkortugaluartoq. Taamaammat nalunarsinnaavoq naameernissaq killeerukkiartuaaraanni ila piffissaq sivisuumik ingerlanerani. Oqarneratut pingaartarpoq ikiortinnissaq aamma imminut tatigiartuaaleqqinnissaq, naameersinnaalernissaq. Ja. Ja. Just, taava una immikkoortortaq naangajalissagatsigu. Randi Vestergaard Evaldsen, illit naggasiutigissavatsigit. Massakkut aniguinikuuvutit, massakkut qanoq inuuneqarpit? Tassa massakkut qujanartumik aniguinikuuvunga, massakkut aappaqarpunga mumingarluinnaanut pissusilik asannittoq, tatiginnittoq, aammalu pasillinngitsoq, nuannertorujussuuvoq, eqqumiitsorujussuuvoq siullermik taamanna aappaqalerluni, inooriaasii alla aapparisamut, aamma taanna tatiginninnermut tunngasoq siullermik immaqa ilaannikkut utaqqipajaartarnikuuara ajortoqarnissaa imaluunniit sillimallunga, kisianni massakkut ukiut marluk sinnerlugit aapparereerlugu inuunera muminnikuuvoq aammalu ingerlallualernikuullunga anigorluarnikuullugu, taamaammallu aamma takutikkusuppara arnat massakkut aamma persuttartittartut qimaarusuttut imaluunniit aniguerusuttut illuatungaani qaamaneqartoq. Ja. Mette Holm, Akitsunnguaq Olsen taavalu Randi Vestergaard Evaldsen, qujanarujussuaq taamatut sapiissuseqarlusi saqqummersinnaagassi, qutsavigaassi. Qujanaq. Qamungalis. Ja. Massakkut akerlerluinnaanut saassaagut. Massakkut, ja. Angutit persuttaasartut massakkut sammissavagut. Soormita persuttaasarpat? Taakkunani ilaavoq Jakob Schultz persuttaasarsimavoq inuusuttuugallarami. Taannalu massakkut qanoq oqaluttuassaqarnersoq tusalaassavarput. Tassa uanga ima ittuuvunga, kiaroora ittuullunga. Aamma pissuteqanngitsumik nalunngilara ilaatigut annersaasarlunga. Sualummik aappannut, aapparisartakkannut arnanut. Pasillerneq. Assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarniartarpunga. Nalunngikkaluarlunga ilaatigut taama allatut periarfissaqaraluarlunga. Kisianni tassa uanga nammineerlunga isumappalakka allanut tutsinniarsiaraangakkit annersaaneq atulertarakku. Massakkumut ingerlarusaarpunga imminut suliaralunga. Ja, aatsaannguaq Jakob Schultz oqaatigisinnaavara taanna ukiut 17-issaat massakkut imigassartorsimanngilaq ikiaroorsimananilu persuttaasimananilu. Taava tarnip pisuusaani ilisimasalik Lars Husted, angutit saqqummerniarnerit qanoq akuttutigippat? Angutit saqqummertut sakkortuuliorsimasut takuneq ajorpunga iluamik saqqummertunik, taamannak. Saaffiginngitsoq napparsimmaveqarfimmi arnaanerupput. Aamma kisianni ataasiakkaaqartarpoq angutit saqqummertut ikiortikkusuttut angutit namminneq aamma sakkortuumik pineqartut. Aappamininngaanniit taanna aamma takusinnaasarput ataasiakkaat saaffiginngissinnaasarput. Taava massakkut Aasiannut attaveqassaagut Thomas Møller. Hej Thomas Møller. Illit persuttaasarsimavutit massakkullu ingerlariaqqinnikuullutit. Illit aappat persuttartarnikuusimavat, soormitaava una? Tassa immaqa peroriartorneq misigisat anniaat aqqusaarsimasut atugarisimasallu matuuginnarnerini taamatut kinguneqartitsisarsimapput. Imminut naalaarsinnaannginneq, imminut qiviarsinnaannginnermi, akuersiumannginnermi, imminut noqissinnaannginnermi taamatut kinguneqartitsisarsimapput. Ja, oqarputit misigissutsit eqqartornissaa assut ajornartorsiutigisarnikuusimallugu. Suna pissutaasinnaava taamatut matoqqanerit? Pissutaasimasinnaasaraakka imminut nalligineq. Taavalu immaqa sungiusimaannarlugu misigissutsinik eqqartuisannginneq. Immaqa qaammaassarineq. Tassa matoqqasuuneq. Imminut kanngugaluni. Tassami paquuminartutut isigisarnikuullugit. Immaqa taamatut. Meeraaninni Meeraanini aqqusaarsimasatit suunukua kamassaqarfigisarsimagitit? Tassa peroriartorninni ima imertut annersaattut akornanniittarsimanera taanna. Akisussaaffigiumaneqarnikuunnginneq aamma taanna akueriuminaatsittorujussuunikuuara angajoqqaanninngaanniit. Taava qanga persuttaasarunnaarpit? Tassa ukioq ataaseq sinnerpaat taamatut inuuneq iperarakku. Taava qanoq iliorpit taanna inuuneq iperarniarlugu? Tassa imminut naalaarlunga. Imminut isumakkeerfigalunga. Imminut salloqittarnanga aapparisamullu unneqqarillunga. Qujamasuuteqarlunga massakkut inuuninnut. Ajunngitsumik angusaqarusullunga neriuuteqarlunga. Imminut aamma aqunniarneq, taanna imminut naalaarneq. Isumakkeerfiginninni taanna aamma. Akisussaaffimmi aamma tigusineq. Nammineq qanoq inuunera uanga ingerlakkusuppara. Allanut akisussaaffik tunniunnerup. Nammineq uanga qanoq inuunera atorusuppara, qanoq ingerlaqqikkusuppunga. Taamatut inuuinnarusunnerlunga. Imaluunniit pitsaanerusumik angusaqarusullunga. Tassa akisussaaffimmik tassa tigusivunga. Aap. Qanoq ilillutit kamassat aqunniartarpiuk massakkut, oqarputit ukioq ataaseq sinnerlugu massakkut taamatut inuuneqarunnaarsimallutit. Qanoq ilillutit taava kamassat aquttarpiuk? Tassa imminut nassuerutigalunga. Sooruna taamaattoqartoq. Suna isumaqatigiinngissutaava tassa. Iterna tikillugu oqaloqatigiissutigalugu paaseqatigiinniartarpunga massakkut. Ja. Thomas Møller, qutsavigigallarpatsigit, qujanaq taamatut sapiissuseqarlutit saqqummersinnaagavit. Qujanaq. Karen Maria Nathansen, Tuuma oqaatigivaa imertunik kamaattunik peroriartorsimalluni. Taanna qanoq sunniuteqarsinnaasava inersimasunngoraanni? Tassani uani soorlu aamma Lars eqqaanikuuaa taanna akisussaaffik tiguneqanngippat pissutsit paquminarsinnaappata taava meeqqat isiginnittuullutik. Soorunami una eqqaavaa taanna kontrol, kalaallisut qanoq taassavarput? Aqutsiniarneq imminut. Paariniarneq imaluunniit suna tamarmi ila annernartutut pippata taava aqutsineq pisariaqartitutut isigilerlugu aqqutissatullu. Taava nukappiaqqat taamatut peroriartoraangamik qanoq misigisimasarpat, Lars Husted? Allatulli ersisarput ila nukappiaqqat. Taamannak isigisaqaraangamik sakkortuunik pisunik, imertunik, immaqa paasut immaqa arlaannik nunatartittoqartut ila sakkortuvoq nukappiaqqat ersisarput. Ersinerlu pigilerlugu ila. Tassani ersinerup inuunikkami aamma kamariataarsinnaaneq ila. Aqussinnaanagulu. Ja, taamaammat ersisarput. Ersiornerlu pigilerlugu. Taava nukappiaqqat matoqqasuusarput, angutit matoqqasuusarput. Taava taakkua misigissutsit misigisat pigereeraangamikkit matoqqallutillu. Inersimasunngoraangamik qanoq kinguneqartarpa? Tassami matoqqasinnaasarput ila, nalunannginnami peroriartorlunga isigukku angajoqqaaraq arlaat sakkortuuliortoq. Nammineq ilikkassuara aamma sakkortuuliorneq atorneqarsinnaavoq. Sakkutut atorneqarsinnaavoq aamma aqutserusussusermut tigusisinnaavunga taama taanna atorlugu. Nalinginnaasutut isigilerneqarsinnaagami taamaaliorneq. Taamaammat pingaarami taamaalisoqaraangat aamma iliuuseqartoqarnissaa arlaata takutittariaqarpaa kukkusoqarpoq uani ajorpoq. Ilikkartuunnginnerussaagami nalinginnaasutut. Viggo Johansen, illit ukiorpassuarni politiiugutit. Taanna meeraanerminngaanniit taakku misigisartakkat illit arlaatigut ilisarisinnaassavatit? Ilisarisinnaavakka, pissutigalugu uani takusinnaagatsigu uagut suliaqarnitsinni ukiorpaaluit qaangiummata meeqqat takusartakkagut eqqissivilliortut assersuutigalugu. Ullumikkut taakkua eqqissivilliortuummata, taavalu taakkua aamma meeraqalersimallutik. Takusarparput tassa imaappoq iliuuseq kinaassuseq taama oqarluaannaraanni ingerlaqqittarpoq angajoqqaaninngaanniit meeqqamut tullissaanullu. Taanna sulinitsinni uagut takusarparput. Taamaattumik upperaarput ilisimasallit oqarnerat meeqqap avatangiisai aalajangiisuusarput meeqqap kingusinnerusukkussunngornissaanut kinaassuseqarnissaanut. Tinannguaq Lyberth, nappaavutit. Oqariarmanun Lars imaattoq. Misissuinerit aamma kingulliit takutippaat meeraq angajoqqaaminnit taamatut sakkortuumik persuttagaasimasumik isigisimaguni tusaasaqarsimaguniluunniit. Aamma taamatut meeraq taamatoqqissaaq misigissuseqarnerat attorneqartutullu allaat sunniuteqartartoq taanna ersarissisorujussuuvoq. Ilissi qimannguimi taanna ilisarisinnaavisiuk? Suu aamma oqaluttuuttarpagut meeqqat isertut qanorluunniit mikitigigaluarpata susoqarsimaneranik nassuiaallugit kannguginagu ataatap annersarmatit imaluunniit ataatap annersaammat anaanallu maani qimanngulerpusi maani paarissavatsigit ila oqaluttuaqqinnerani toqqissisarlugu nipituumik oqaatiginissaa kannguginagu paqumigiunnaarlugu. Ja. Taava massakkut Thomas Møller Aasiannut attaveqarfigeqqissavarput. Tuuma, ukua maaniittut oqaasii illit qanoq ilisarisinnaavigit? Tassa oqartinnartorujuusoq. Tassami oqaatigineqarpoq. Tassa aqqusaarsimasannik ilusipilussuupput. Qanoq ilisarisinnaavigit? Annilaamasarneq taanna immaqa oqaatigigaanni soorlu meeqqamut tulluarpallaanngitsunik isigitinneqarneq soorlu angajoqqaat annersaattut. Taakkua annilaamasarnernut depressioninnullu taakkua aamma pilersitseqataasimapput tassami ilisareqaakka tamarmik oqaatigineqartut. Aamma aqqusaarnikuuakka peroriartorninni. Tuuma, qutsavigaarput. Taavalu taamaalillutit atarneq pissusaanik ilisimasallit Lars Husted, Karen Maria Nathansen, ilissilu qimannguiminngaanniit politeerluttami qutsavigaassi aggersinnaagassi. Taamaalilluta maannakkut pulaartut taarsereernerani eqqaasinnaavara massakkut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen taavalu Inge Olsvig Brandt otte-mandsgruppeminngaanniit pulaartorissavagut aapparisannik persuttaasarnerup ajornartorsiutaanera qanoq akiorniarsinnaaneruppat tassani oqallisigissavarput. Marthullu. Aamma. Taava Arnakkuluk aamma ilaavoq tamassi tamassa. Inge Olsvig Brandt, otte-mandsgruppimi ilissi ilaasortaavusi. Taanna arnat ullorisarpaat. Illillu tassanngaanniit peqataavutit. Ajornartorsiut ataatsimut isigalugu qanoq iliortoqartariaqarpa? Ajornartorsiut ataatsimut isigissagaanni imaat iliuusissat assigiinngitsorpassuupput. Qulequtakkaaginnarlugit massakkut taalaaginnarsinnaavakka. Tassa pinaveersaartitsinerit taavalu meeqqanut perorsaanitsinni aamma iliuuserisassagut, taavalu minnerunngitsumik aamma persuttaasarnerup qanoruna inuiaqatigiinni paquminartutut isigiunnaarlugu nassuerutiginissaa. Taavalu aamma tamatta inuinnaagaluarutta, sulisuugaluarutta, politikeriugaluaruttaluunniit akisussaaffimmi tigusinissarput. Taavalu meeqqat meeraaneraninngaanniit aamma perorsaanerup iluani kisianni aamma atuarnerup ingerlanerani ilinniartitsinermik persuttaasarnerup qanoq akiorneqarnissaanik ilinniartitsineq aamma eqqartussallugu. Taavalu aamma persuttaasartut immaqa aappariit inuusuttut eqqarsaatigalugit aappariileqqaat persuttaasarnermi atugaqalersut saaffissaannik aamma pilersitsinikkut. suliffeqarfiit politikkikkut, qanoq persuttaasarnermik politikkeqarnissaannik pilersitsineq, taavalu soorlu oqaatsit husspektakler qallunaatut taaneqartartut, tassa angerlarsimaffimmi eqqissivilliortitsinerit taanna oqaaseq allanngortinnissaa. Husspektakli oqaaseq atorneqaraangami allaaneq ajorami angerlarsimaffimmi eqqissivilliortitsinerit akuerinnittut, tassa imaappoq persuttaasarneq nalinginnaasutut isigineqalersitsisartoq. Taavalu nunatsinni ukua qimarnguviit qanoq nukittorsarneqarnissaat. Taavalu angutit persuttaasartut immikkut katsorsarneqarnissaat aamma pimoorullugu suliniutigineqartariaqarpoq. Taava imaattoq, pinngitsuuillu tamakkua tidlig indsats, tassa qanoruna? Siusissukkut Siusissukkut iliuuseqarnerit assigiinngitsut nukittorsaqqinnerullugit ingerlasut. Familiecenter immaqa aamma amerlatsillugit. Taavalu aamma familiehøjskole aamma amerlatsillugit. Taava minnerunngitsumik aamma politikkikkut annertunerujorujorujussuarmik iliuuseqarfigineqarnissaa kissaatiginarpoq. Arnakuluk Juul-Klaas, illimmi qanoq isumaqarpit iliuuseqartoqartariaqartoq? Tassa maannakkut soorlu maani unnummut maaniippugut, Ingilu imatut peqatigiifferujussuaqanngilagut arlaannut politikkikkut attuumassuteqanngilagut arlaannut. Kisianni innuttaasutut isumaqaratta nalunnginnatsigu ajornartorsiut ima annertutigisoq iliuuseqartariaqarluta aamma saqqummerluta oqariartuuteqarluta innuttaasutut ernumalluta aamma oqartariaqartugut akuersaarneqarsinnaanngilaq arlaannik oqaaseqartariaqarpugut iliuuseqarluta. Ukua soorlu persuttaasartut kinaluunniit isiginnaartut arlaallugit nalunngisaqarpoq. Arnamik persuttagaasimasumik nalunngisaqarluni, immaqa iliuuseqarsimanngilaq, immaqa oqaaseqarsimanngilaq, immaqaluunniit eqqarsarpoq, nammineq pisuuvoq najoramiuk. Eqqarsartariaaseq qanoq aaqqinneqartariaqarpa? Tassa tamatta arlaatigut ilumoorputit arlaatigut ila persuttaaneq taanna annertoorujussuugami nunatsinni, tassa imaappoq nunarsuaq tamakkerlugu rekordiliivugut taamatut persuttaasarneq eqqarsaatigalugu. Taamaattumillu arlaatigut attuumassuteqarluta tamavitta. Taamaattumik imaattortariaqarluta ila takutittariaqarparput. Tamatta ilaatigut nalunarsinnaavoq. Ila inuiaqatigiit mikisut tassa taamaattarput aamma. Nalunngisarput, qanigisarput arlaatigut taamatut misigisaqarpoq. Taava uanga taamatut oqassaguma arlaatigut una kaffisortitsineq nuannersoq, naaporiinnerput paquminarpoq ila uanga oqassaguma naamik taamaattoqassanngilaq. Kisianni taanna pisariaqarluinnarpoq. Uagut tamatta taamatut inississinnaasoq oqaaseqarluta. Naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, illit naalakkersuisutut qanoq iliortariaqartugut eqqarsarpit? Ingikkut Arnakulullu oqaasii isumaqatigisorujussuuakka. Taava aamma tassami siusinaartukkut iliuuseqarnissaq aamma pinaveersaartitsinissaq, katsorsaanissaq, taakkua aamma pingaaruteqartorujussuupput. Una aamma angut oqaluttuarnera ila imaappoq meeraalluni ersisarsimavoq. Taamaattumik oqaatigiinnissaa assigiinngitsunik annilaanganini oqaatigiinnissaa, oqaluttuarinissaa sapertarsimavaa. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq eqqumaaffigissallugu meeraanermi, pingaartumik aamma angajoqqaat qaniginerpaasat, asanerpaasat taamatut imminut pisut, annilaanganerujussuarmik, ersinerujussuarmik pilersitsisarami meeqqamik. Taamaattumik, taamaattunik pisoqannginnissaa taavalu aamma meeqqat oqaloqatigineqarsinnaanissaat taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq ukiorpassuarni nammatarinagit toqqortarinagit pinissaat taavalu kamammik saatsitsinaveersaarnissaq taanna oqaloqatiginnissinnaanermut sungiusarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Pinaveersaartitsinermi. Tigussaasumik eqqarsassagutta, tigussaasumik qanoq iliortoqartariaqassava ukua persuttaasartut unitsinniarutsigit? Soorlu uagut ukiut marlunngulerput Qeqertarsuarmi nuna tamakkerlugu qimarnguimmik pilersitsigatta ulluunnuarlu angerlarsimaffik. Anaanat meeqqallu ornissinnaasaat. Tassaniittut misilittagaat ajunngitsorujussuupput aamma sulisuittorujussuugamik, katsorsaariaatsit assigiinngitsut atorpaat oqaloqatiginnittarneq, kisianni aamma meeqqanut soorlu pissusissaq qanoq ittuunersoq tapersersuinerit assigiinngitsullu. Imaannaanngitsorujussuuvoq aamma oqaluttuarnerani paasivara meeqqat anaanartikeqatigigamikku ilaasa pissusaat erloqinartorujussuusartut, taamaattumik piffissaq sivisoorujussuaq tassani toqqissiniarlutik pisarput, taamatut ukununnga sakkortuumik atugaqartunut periarfissagut annertusartariaqarpagut. Taava qujanartumik soorunami aamma illoqarfinni ukunani nammineq kajumissutsiminnik ingerlatsitsisut qimarngueqarfiusut tapersersortuartariaqarpugut aamma sulisui aamma pikkorissarlugit, meeqqanik inersimasunik oqaloqatiginninnissinnaanissaq. Ja. Naak nukittoorsarlugit. Inge Olsvig Brandt. Politiit Viggo Johansenip oqaluttuaraa arnat amerlasuut aapparmini kiisami qimagukkaangamik qimallugu. Ilai utertariaqartarput inissaqannginnamik. Arlaatigulluunniit taanna aporfigisarpaat. Illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa nunatsinni taanna ileqqorivarput imaasiallaannarlutik inissamik pissarsisinnaannginneq. Illoqarfimmi najugaqarutta, nunaqarfimmi najugaqarutta, imaasiallaannarluta iliuuseqarsinnaaneq ajorpugut. Saaffissaaleqinerit, saaffiginnissaffissaaleqinerit, ikiorneqarnissamullu immaqa katsorsarneqarnissamut assigiinngitsunik periarfissat naammanngimmata. Isumaqarpunga arnat aappaminnik qimatsinialeraangamik, tassa inuunerminni, qanoruna, ulorianartorsiornerpaaffiisa naligisaraat. Tassaneqqeqqissaaq imaat, qanoruna, ikorfartorneqarnissaa pisariaqartorujussuuvoq. Kikkut taava ikorfartuissappat? Tassa ilaqutaasut inuiaqatigiinni sulliviit assigiinngitsut pisariaqartinneqarput. Ileqqorivarput nunatsinni arnaq persuttagaasimatilluni immaqa meeqqat aamma ilanngullugit persuttagaasimatillugit angerlarsimaffitik qimallugit qimaasariaqartartut. Angullu angerlarsimaffimminiiginnarluni. Tassa imaappoq arnaq taamatut pineqareernikuulluni nukissaqanngereertoq aamma angerlarsimaffinngaanniit anisereerlugu inissinneqartarpoq. Iliuuseqarnissarput, allatut iliuuseqarnissarput nutaamik eqqarsaatigisariaqalerparput nutaamillu aamma aaqqissorlugu. Massakkut pioreersut tassa qimarnguviit ingerlareeraluartut immaqalu aamma kommunimi saaffiginnilluni ajornartorsiutiminik saaffiginnissuteqareersinnaagaluartut politiinulluunniit naammanngillat, naammanngitsorujorujorujussuupput. Martha Lund Olsen, nunatsinni isorartorujussuup nunarput qimarnguit arfineq-marluinnaapput. Taavalu ilaa qimarngugaangamik inissaqarniajorlutik, taavalu sivisuumik taakaniinniarunik akilisariaqartarlutik. Ajornartorujorujussuuvoq uku arnat aappaatit qimanniarnissaat. Illit naalakkersuisutut uku arnat qanoq ajornanngitsumik ikiorsinnaavigit? Tassa massakkut Inatsisartut inatsisaat peqqussutaat naapertorlugu tapiissuteqarsinnaavoq Naalakkersuisoqarfiit taamatut kommunit qimarnguinik pilersitsineranni. Soorunami taanna allanngortinneqassappat, allanngortinneqartariaqartutut isigineqarpat kommunit akiuussaaffia Naalakkersuisuninngaanniit annertunerusumik tigussallugu taanna piffissaq allagu. Kisianni isumaqarpunga una Qeqertarsuarmi ammagarput takutikkaa pisariaqartitsisoqarpoq. Taamaattumik ulluunnuarlu paaqqinnittarfinni taamatut immaqa amerlanerusunik pilersinnissarput pisariaqarpoq. Arnat meeqqatillu qimaasariaqartut imaluunniit arnat kisimiillutik qimaasariaqartut. Toqqissisimasumik katsorsartinnillu eqqissiartornissaa taanna periarfissittariaqarparput. Soorunami pitsaanerpaajussagaluarpoq, soorlu ilaqutariit sullissivii familiecenterit illoqarfinni tamangajaanni pigisut massakkut. Ima ingerlalluartigisinnaasuuni aamma qimarnguimut atallutik. Taava tassani illoqarfimmi arnat qimaanngikkaluarlutik pitsaanerusumik ikiorserneqarsinnaanissaa tapersersorneqarnissaa taanna angusinnaasuugutsigu. Tassa ukiuni kingullerni Mælkebøtten taanna Taanerikkullu suleqatigalugit taamatut qimarnguinik sulisut nukittorsarpagut. Taavalu aamma uagut ilaqutariinni sullissiviit pikkorissartikkaangatik, ataatsimeersuartikkaangatik aamma qimarnguinik sulisut aamma peqataatitalernikuuagut siunertaralugu neriuutigalugulu qanimut suleqatigiinneq taanna annertunerusumik pineqalerumaartoq. Nunarput aamma nunaqarfinni ulikkaarpoq. Taalu aamma taakkunani soorunalimi tusartarparput persuttaasoqartartoq. Nunaqarfimmiittut imaaliallaannarlutik aappartik qimallugu aallarsinnaanngillat. Politiillu aallarlutik tikittariaqartarlutik. Nunaqarfimmiittut uku arnat massakkut immaqa persuttagaallutik inuupput. Massakkut qanoq iliuuseqarfigisinnaavagut? Isumaqarpunga tassani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nunaqarfiit tamarmik kommunefogdeqarnissaat. Tassa ajoraluartumik nunaqarfiit tamarmik taamatut neqerooruteqanngillat. Kisianni taamatut pinerluuteqarnermik ikiorsinneqartariaqartut pisariaqartilluinnarpaat taamatut oqarnissaat. Taavalu aamma imminerunngitsumik immaqa aamma piffinni mikisuni nunaqarfinni ilaqutariit ammasumik imminut tapersersorsinnaanerat tassani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunatsinni pingaaruteqartorujussuuvoq qanigisat, ilaqutarisat tatigalugit ikioqatigiinnissaq aamma taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik soorunami uku tusaavagut aamma arnarpassuit uani tusaasagut imatut tarnikkut, qanoq, nukilitsisarneqartarput kisimiittunngorlutik allanut saaffiginninnissartik qunugilerlugu. Soorunami aamma taanna imaannaanngitsorujussuuvoq, qunusaartinneqarluni immaqa ilaqutaasut aamma ajortumik pineqarsinnaaneranik taamaattumik saaffissaaleqineq taanna annertoorujussuusinnaassaaq. Kisianni tassa eqqartorlugit soorlu massakkut taamatut eqqartuinerput ilaa, taamaaliortuarnitsigut. Aap. Ilisimasat annertusarneqassapput. Aammalu oqaloqatiginnissinnaaneq, ikioqatigiissinnaaneq. Aap. Taavalu pisortat, ja, pitsaanerusumik soorunami aamma nukittunerusumik iliuuseqarsinnaanerat. Ja. Taanna pisariaqarpoq. Ilissi tusarparput tassa naalakkersuisut iliuuseqartorujussuupput. Naalakkersuisut kisimik iliuuseqaannassappat, inuiaqatigiinnut issiaannassappat? Naamik, pingaaruteqartorujussuuvoq soorunami ajornartorsiut taamaatsillugu aamma soorlu 8. marts gruppeminngaanniit ukiorpassuit assigiinngitsunik suliaqarnikuuvugut, suliaqarnikuupput aamma inngikkoq qangali samminiarlugu. Malunnartorujussuuvoq soorlu paquminartutut ilaasa aamma saattarpaat sooruna, ilaa ilissi ajornartorsiuteqanngilassi sooruna una sammivisiuk. Sooruna taama nuanninngitsigisumik ilaa sammisaqarpisi. Kisianni pingaaruteqarami. Pingaaruteqarpoq tamatta, nalorninanngitsumik oqarsinnaasugut taamatut akerlerivara, persuttaassanngilakka. Sooq-pinerpoq ilaa immaqa annertungaarmat inuiaqatitsinni aamma assut paquminartutut ittarami eqqartornissaaluunniit persuttaaq. Kisianni uatsinnut aamma eqqartorparput ilaa pereerpat tassuuna killereerpat qimarnguiviit taakkua pingaaruteqarput aamma soorlu illoqarfiit annerpaat tullialuunniit Sisimiut qimarngueqanngilaq ornissinnaassaanik. Kisianni aamma inuusuttut eqqarsaatigalugu ilaa tassunga killinnginnissaq eqqarsaatigalugu atuarfimmi persuttaanermut tunngasuni aamma sammisaqarnissaq sumut inuit ilaa uagut killissarput sumiippa persuttaaneq pissanngippat taava qanoq iliorsinnaavugut meerartagut aamma taanna ilikkarunikku ilinniarnermullu tassani ilaatillugu meerarpassuit inuunerminni misigisarpaat takusarpaat angajoqqaatik anaanartik persuttarneqartoq. Ilaa, nalunngilarput taamaattoqartoq. Taamaattumik aamma tassanngaanniit sammineqarluni ammasumik oqarluta killissarput uaniippoq, inerteqqutaavoq, kinaluunniit inummut allamut annersaaqqusaanngilaq. Martha Lund Olsen, oqaaseq qanoq isumaqarfigaagit? Tassa isumaqatiginartorujussuuvoq, isumaqarpunga arnakkulu taakkua oqaatigisaat ilaa, aamma pingaaruteqartorujussuusut. Aamma una soorlu illoqarfik annersaat tullia Sisimiut ilaa qimarngueqannginnera ajuusaarnartorujussuuvoq. Soorunami aamma Sisimiormiut pisariaqartitsipput. Aamma peqarnikuuvoq ukiorpassuit qimarngueqarnikuulluni matunikuuvoq uggornartumik. Aa, taanna isumaqatigivara. Aamma Naalakkersuisut kissaatiginaraluarpoq illoqarfiit tamarmik taamatut neqerooruteqarsinnaanissaat. Tamassi qutsavigaassi. Taamaalilluta qularpaa naanialissavarput. Ikiortissarsiorniaruit Nuummi qimannguit saaffigisinnaavatit, normoqarporlu 55 46 47, tassa 55 47 46. Ulloq unnuarlu ammasarpoq, taava aamma nunarput arfineq-marlunni qimanngueqarpoq, taakkua aamma saaffigineqarsinnaapput. Aamma nittartakkakkut paasissutissanik aallersinnaavutit Prøvetavsheden gl-imut, tassani aamma saaffissat allassimapput. Qulaarpaa juunip qulingiluaani aallakaatinneqassaaq. Qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.